ចំណុចទី1គឺទៅលើការងារស្រាវជ្រាវទាក់ទងទៅនឹងការសិក្សាខ្ញុំឃើញនិស្សិតមួយចំនួនគឺថាអាចមានបញ្ហានៅក្នុងគ្រួសារក៏មិនដឹង អាចមានវិបត្តិផ្សេងៗក៏មិនដឹងធ្វើការការបរិញ្ញាការលំបាកអាចជាឧបសគ្គមួយចំនួនដូចជាអាចថាមានវិបត្តិគ្រួសារវិបត្តិថវិកាវិបត្តិស្នេហាក៏មិនដឹងតែខ្ញុំចង់ញ្ញាសាទៅកាន់ពួកគេទាំងអស់គ្នាថាបើយើងដាក់ខ្លួនថាពេលនេះជាពេលសិក្សារបស់យើងយើងត្រូវឆ្លើយខ្លួនឯងបានថាបញ្ហាទាំងអស់នោះដែលយើងមាននោះ วิบัติทั้งหมดมันแม้นที่อุปสรรคต่อการศึกษาของเราเองยืนเลยคือยังไม่จับยกสํานักบ้านดักลงตัวกระบาลจําแน่ได้ยืนตรงนึงตราหรือเป็นทางตรัสนั่นเป็นคําบอกตนตนนี้ខ្ញុំសម្គាល់ឃើញនិស្សិតមួយចំនួនទោះបីជាមានការរវល់យ៉ាងខ្លាំងទោះបីជាមានកិច្ចការច្រើនយ៉ាងណាក៏ដោយតែខិតខំប្រឹងប្រែងមករៀនបាទមករៀនទោះបីជាមានការយឺតយ៉ាវ ខ្ញុំចង់ផ្ដាំផ្ញើទៅពួកគេទាំងអស់គ្នាថាការចង់ចិត្តចង់ដឹងរបស់និស្សិតទាំងអស់ហើយជាកម្លាំងចិត្តដែលធ្វើឲ្យខ្ញុំនេះខិតខំបំពេញភារកិច្ចរបស់ខ្ញុំឲ្យខ្លាំងតែបានខ្ញុំមកបំលែងនៅទីនេះមិនមែនត្រឹមតែចំណាយពេលអស់តែប៉ុណ្ណេះទេនៅក្នុងម៉ោងនេះទេខ្ញុំចំណាយពេលផ្សេងៗទៀតនៅក្រៅថ្នាក់ដែលស្ថិតនៅក្នុងបញ្ហានៃការសិក្សារបស់និស្សិត ដូច្នេះនិស្សិតដែលកំពុងរៀននេះខ្ញុំសូមអរគុណដែលគាត់បានប្រឹងប្រែងរៀនទៅខ្លួនគាត់តែវាជាកម្លាំងចិត្តដល់ខ្ញុំឲ្យបំពេញការងារឲ្យកាន់តែបានបំពេញទេសកម្មជាគ្រូបង្រៀនឲ្យកាន់តែបានទាំងអស់នេះគឺជាការចាប់អារម្មណ៍ទៅលើការសិក្សាតែមួយគត់ចំណុចទី2ទាក់ទងទៅនឹងការងារស្រាវជ្រាវខ្ញុំប្រើអស់ថាមពលយ៉ាងច្រើននៅក្នុងកិច្ចការស្រាវជ្រាវ ខ្ញុំបានដាក់វិធានការបတ်បង្ហាញជាទម្រង់សន្និសីទវាមិនមែនជាការងារស្រួលទេមិនមែនជាថ្ងៃមួយដែលខ្ញុំអត់មានធ្វើអីទាំងអស់ទេថ្ងៃនោះខ្ញុំបានប្រើប្រាស់ធម្មពលយ៉ាងខ្លាំងដោយប្រុងប្រយ័ត្នបើយើងនិយាយអមែនតើនេះស្ទើរតែមិនចាំតបបង្ហាញផងដើម្បីពិនិត្យមើលការវិនិច្ឆ័យមើលថាតើការធ្វើបတ်បង្ហាញនោះមានលក្ខណៈយ៉ាងដូចម្តេចកិច្ចការស្រាវជ្រាវដែលជាសេចក្តីព្រៀងរបស់និស្សិត ខ្ញុំបានយកទៅពិនិត្យមើលតែលម្អគឺបានចំណាយពេលវេលាខ្ញុំច្រើនពេលវេលាដែលខ្ញុំរវល់យ៉ាងខ្លាំងប៉ុន្តែខ្ញុំគិតថាខ្ញុំចង់ឲ្យនិស្សិតរបស់ខ្ញុំនេះគឺថាមានសញ្ញាខ្លះនៅក្នុងការអភិវឌ្ឍខ្លួនដល់ខ្ញុំយល់ថាគ្មានអ្វីដែលប្រសើរទេណាប្រសើរជាងការអភិវឌ្ឍខ្លួនទេ យើងអាចនៅឆ្ងាយពីគាត់ក៏បានដែរមិនថាបងទេមិនបាច់មានមិត្តក៏បានដែរមិត្តដែរនឹងចង់អភិវឌ្ឍខ្លួនប៉ុន្តែទុយទៅវិញអ្នកដែលអភិវឌ្ឍខ្លួនអ្នកដែលមានចេតនាចង់កែកំហុសខ្លួនយកពេលធ្វើជាមិត្តភក្តិទៅអាចមិត្តបរិយឆ្នាំក៏បានដែរមិនខុសទេអូខេដូច្នេះសរុបសេចក្តីមកគឺតើខ្ញុំធ្វើវេទិកាសន្និសីទបတ်បង្ហាញទម្រង់សន្និសីទខ្ញុំមានគោលបំណងអីខ្ញុំមានគោលបំណងបីជាសំខាន់គោលបំណងទី1 គឺខ្ញុំចង់ត្រេកនិស្សិតនិយាយទីគឺធ្វើឲ្យនិស្សិតនិយាយចាក់ចាក់បើចាក់ការទៅលើស្នាដៃដែលខ្លួនបានស្រាវជ្រាវមិនចាក់ការទៅលើពេលវេលាខ្ញុំផ្ដល់ពេលវេលាឲ្យតែ5នាទីទេនិស្សិតមិនអាចអះអាងថាខ្ញុំត្រូវការពេលវេលាច្រើនណាស់5នាទីនិយាយមិនអស់បើខ្ញុំឲ្យពេលវេលា5នាទីតើយើងអាចនិយាយបានច្បាស់បាយដែរទេមិនចាក់ការលើពេលវេលាចំណុចមួយទៀតគឺមិនចាក់ការលើស្នាដៃរបស់ខ្លួន បើយើងស្រាវជ្រាវផ្នែកនឹងតើយើងមិនចាក់ការលើផ្នែកនឹងយ៉ាងដូចម្តេចនឹងចង់ឲ្យចេះសហការគ្នានៅក្នុងក្រុមជាមួយគ្នាតើយើងធ្វើការសហការគ្នាយ៉ាងដូចម្តេចនេះជាគោលបំណងទី2គោលបំណងទី3ជាគោលបំណងដែលខ្ញុំមិនមែនត្រឹមតែចង់ឲ្យនិស្សិតនៅផ្នែកយើងនេះទេដែលចង់បានទីនិស្សិតនៅផ្នែកយើងនេះគឺចង់បានសម្រាប់ប្រជាជនខ្មែរទាំងមូលក៏ដូចជាពិភពលោកទាំងមូលដែរ គឺការទទួលយកជោគផលពីអ្នកដទៃយើងមកស្ថាបនាខ្លួននៅពេលនោះខ្ញុំអនុញ្ញាតឲ្យនិស្សិតសួរសំណួរហើយឲ្យក្រុមបកគ្រូកត់ត្រានៅសំណួរទាំងអស់នោះ
thua bằng nón cay làm ó trong cất ha nước nó sông công pha dơ càng tôi tu dược bò pin đặt tay làm bay cay làm ó lúc bên đời miễn bệnh ha lời lời hai đứa trẻ hơi trong trong ao đi sắt mai dơ đi sắt đặt nát nít nâng đi sắt đặt tay chết nâng mà lúc mai thằng ngủ tôi tu theo ở vây để kê tha chi cũng không tốt hơi đi chi cũng không bền tê lúc tay cay làm ó không ao dược viên cũng học tiền hay trong cất ha bảo sân chết sông công mai dơ tôi đứa trẻ bàn mến kêu nâng ạ thì bọn kia chơi bàn giang đường ok to từ thiết đấy khi ông mình bắt cái từ cá ao tôi bắt bằng hai như riêng điểm luôn khi ông trong chuẩn biết tha với bắt tay dương với cá tha cá kia là đâu ấy bắt tay lót tập hoa lót tập tiếp sự mắt tập kia bằng dương ưu điểm liền luôn mình ăn trong địa bàn để khi ông to tuần thu chiều luôn từ lưỡi cái cá sợi thiếu chứ thấy cái cá sợi khi ông mình ăn tân tha để na thôi cho ăn vừa tết đi cái này đi khi ông trong chuẩn rót chuẩn rót tha tha cá kia thì bán hoa luôn đi bắt tu giang na cả đâu ấy chúng nó bình tục đau sốt rất cùng phất từ đơn cả từ bắt bằng hàng cả bắt bằng hàng để trong phu kia chụp ít hay là tập tiếp này cả từ bắt bằng hàng tập mắt tập tiếp này cả từ bắt bằng hàng nâng cả sợi tầm nổ cái này đi thở chân thở lên cứ chia chia cái hơi ra chụp nâng tiếp còn sau to là bằng mình đẹp đây này trong tới đo tầm tung ao lục ắt cô bằng non này cả tâm bình tục lục ắt lúc cứ cùng ao thôi rồi giáo bằng sạch ở trong ao tâm tu sờ có mà phay đưa mà phay chẳng đó trong một tập biến ra trở nơi gồm đánh chặt và ná đặt ở đấy tôi sẽ trong phong phấn một bình đất vương là này anh cứ bắt bằng anh xong rồi mới chặn mót lại ấp trong ao tâm tu vui lẻ tốc tần tích trong ai là dây mình đánh ao rồi mà đi chắc mà trong phong break kia tu chứ mình men kiểu gương mà cắt mà xe tê cứ kiểu gương trong cục ao thôi phải giỏi bằng thì tập bằng trong tay bằng nó xong ở vô là đường này ok chân trong trong rộng và nâng hơi ở vấy về trong trong nằm nhá cái ca phai chiêu đi mà chọc tới hỏi múc ở trên thì tên lọc mắt anh chân được chọc đấy phần tay chủng nhiên này ca phai chiêu mình toàn chọc thì trong sông ăn hơi thì ta tập đi bằng to chủng nhiên phai chiêu đi to tới tiết ta mà biết phai chiêu thật thơ mít ôi phai chiêu bàn o ta xe bàn o nét phần nâng chia luôn trong trong chủng riêu thực ca thì ta tập o đi ta nhóm bán đó sẽ đầy sầu lanh tại ao thì rất đẹp óc mà ní đau mình nhân ca lên án chiết sạc vô cùng bẩn hệ văn nặng thiết thiên vậy việc tồn tại nào ta nên làm nào tới chia to là hay to để bằng hai tháng nhóm đó sẽ đầy sầu lanh mà nhóm tay để xua thì rất đẹp bọc dư hai cây dư đời sao vậy nhóm tay để xua thì rất đẹp ở vật tầm biên thả ta ở vật tầm biên đời sao vậy tiếng ông đúc vì bằng hai nơi sẽ đầy khoa khoai là bằng chống chống buộc kề miền này thả chia sẻ đầy sẵn lãnh là bằng chống chống buộc kề bằng tay từ trăm hai trăm kia ta tao chống sổ lãnh là bằng sổ lãnh thì sắp xa xa tới lúc trong trăm ba là bấy đi thì sắp trong trăm ba tại vui quất đi thì sắp trong ao thì sắp là bằng chống nít sổ lãnh luôn ai lớn kia bấy để trong sổ lãnh được việc đi kia bấy để trong trăm ba chia ruông tay mặt đó nên âm anh mình biết dương thì họ ra phải trong đau tình tu đau tầm làm gì miễn là nam mà đẹp to ba tế và cao ca bất hạnh biết đây ta mấy bạn như trong phương chân trong trong cha xa từ ta thì rất là ổn liệt ha dương mình ai cũng luôn nơi không sống công mũi đai mình miễn tầm làm gì thế bà hơi dương luôn nơi không sống công mũi và kho tàu tiếp lẽ cùng bạn dương và hai chứ mình dương phải thấu mốc nên mà hà trường để cái này đi trong trong nhà xa được căn tật hoặc nết ta không ơi ăn được quan nơi thoa tầm lam kiếm đi nơi không luôn nơi khi bằng hai cảnh trong đó tuân túc trang lục ất cứ miền này thái trong đó rất để thoa áo gì tất tật hoặc nết ta trong trong ba là mấy kia gì tất trong trong áo gì tất tật hoặc nết luôn đó rất để thoa từ áo nhẹ nơi trung bình luôn hoặc âm bài mình đi trong lòng mang được là hai bao dương mình của rốt kê dương mình cao kê an thì dương mình đất đó hay dương cái của mình đất chạy sập cục mình lấy hay dương của mưa sao kê để mình lên mình đất nắng bao cái dương mình đo chút thì thôi ở kê dương mình đo đo thì đấy là như kê hay dương trong ở kê đo chút thì thôi dương bàn thế và thân và dương mình đo chút thì thôi ở kê trong trong nhà ta được căn thân học viên tha chút thì thôi đi ai ao dương luôn đây không sống cùng mũi một cổ đau sập và đông rung nhỉ cái này biết trong trong ao thì tất học nghĩa thật to giúp được thoa ao hiện nay trung bình tuần họ nên cứ chỉ xa là trong trận bàn tìm tận ok chia luôn trong tay cho đầu tiên đi p thì gì tiền toàn hai chữ thì tất bao trùm luôn ai cũng thăng thà hướng trọng tiền tuần không mới tới đấy ta hẹn vậy
Trong tất hai đi tất ba chậm nái phi chìa tổng thắng ti mùi chậm nái thẳng cả ti ti chậm nái tê chìa. Trong tất hai tê về lia ba đi tất đề ba chậm nái nó cứ chìa miệng thẳng. Trong liên chìa cử mình át nâng chậm nái tê về lia ra ba đi tất chào tê vô trong tất hai nó chìa miệng thẳng ba đi tất chìa lối cắt ba đi tất. Tôi chết trong liên chìa cử mình em là ai tới được trong bàn tê. Ta trong trong ba là vay phi tất nó kê ở trong dấu chất tốc tạc ti tê về lia ra ba đi tất. Trong trong ban tài mùi phất tì thì sắp áo thì sắp đến sổ lăn phê về lìa dốc chất tốc tạc lưu phê về lìa là bọc luôn chiêng là vậy nè trong dốc chất tốc tạc thực tiền trong cất thác phê về lìa là bọc thì sắp ai biết đáp lời kia nâng tầm này đang là bọc luôn ai nâng tạp đáp lời phê thằng mục bác thì sắp tầm này phê về lìa đôi bởi bán cất tì rương tầm này đang trùm liên nhật nâng cuộc bao thế nâng miên cao bởi bác lời phê thằng mục tôi chỉ nói hỏi ban việt nhóm thất thông răng trái nhà tôi chỉ này ok và hai khi ra thì tì hỏi chỉ trong mình trong trong và sắp tập vào chơi bây giờ chúng nó đi sắp thành ngõ tuy nguyên cứ không ao cho tôi bán chút chơi nên không chỉ vất sắc xa chỉ vất sắc xa này cho tôi bán tình nhà để khai lãi đào trả khách không cần trái sắc xa chút chơi chi phí cứ chút chơi nên không chỉ vất ca nghiệp ca nghiệp để cho tôi bán ca nghiệp lỗ ca nghiệp lại nổ ca nghiệp để cho tôi bán rạc cầm lại cuốn ca nghiệp để thân chết vì ca lẽ không cầm năng cài chất để về sắc xa nâng bờ tì bẫy xong chung bờ áo tổ tuôn bàn chúc chây nơi nông chỉ vật rua xa chỉ vật rua xa đại lưu mình châu sẽ hàm phòng bằng ổn cần tôi rất trong mình chọc phần nâng á hay ở đây là mình sẽ biết là